Nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg ar gyfer pencampwriaeth y tîm o 5. Yr uchafbwynt i fi bob blwyddyn yn y sioe fawr yma yn Llanelwedd, a dwi wedi cael y fraint o ymuno a Dai Jones Llanilar sydd wedi bod yma gydol yr wythnos hyd yn hyn, a John Phillips wrth gwrs sydd yma'n sylwebu gyda ni, ac maen nhw'n dod fewn i un llinell syth o'n blaenau ni fan hyn wrth i ni weld y brydiau ola'r brydiau cynhenid yn dod fewn ati, a Dai i fi dyma'r olygfa nawr pan i chi'n gweld nhw i gyd mewn un Dwi'n meddwl bod e'n mynd i ffitio nhw fewn i gyd. Dim ond just, dwi ddi. Ie, mae'n rhywbeth gorau o rwan. Mae Dai wedi gweld o, wrth gwrs pan maen nhw'n symud yn lot o 5 fel un ar y tro, mae rhywun yn cael cyfle i weld siw maen nhw'n symud. Mae'n bwysig bod pob un o'r anifeiliaid yn symud, maen nhw'n goffo bod allan yn helau bwyd a magu toi ar wahanol diroedd. A mae'n bwysig bod nhw'n symud yna, ac mae Dai wedi weld hynny, mae wedi gweld y cymeriad, wedi gweld nhw o'r tu blaen, wedi gweld nhw o'r ochr, wedi gweld nhw o'r tu ôl. Mae'n gwybod beth sy'n digwydd, a dwi yn meddwl bod nhw'n mynd i ffitio nhw fewn sy'n mae'n dyn yn y top go an yde. Ond mae'n eitha dramatic. Ydy, mae. Ac i'n edrych o gwmpas, John, ac i'n gweld miloedd o bobl yma yn edrych ac yn gwylio ac yn mwynhau, a mae jyst yn dangos yr apel sydd gan amaethyddiaeth o hyd. Maen nhw'n tyrru yma wel, enwedig ar y prawn di wrth, maen nhw'n gwybod am y gystadleuaeth hyn, a'r theatr y gweud y gwir sy'n digwydd yma. A bydden nhw'r un peth prawn fori lawr yn y cylch mawr gyda'r cobs yn y fe. Bydden, chi'n iawn. A mae fel theatr yma. Mae fel theatr yma, dwi Dai. O, ti rhaid i dyma yr olygfa orau amaethyddol yn y byd. Mae'r sioe orau wedi dweud ers sawl blwyddyn. Mae'r sioe yma yn agoriad llygad, ac o Dafydd El, bore ddoi, yn agor y sioe efo'r Cymraeg, mi o godidog mewn bod, ac yn sôn am y ffermwyr a'r gymdeithas wledig pa mor bwysig oedd nhw i Gymru, a sôn am prydferthwch y bryniau o gwmpas. A wedyn, o'n i'n edrych, a wy'n cedi mae John a wraig oedd efo fi ar y pryd, yn edrych ar gystadlaethau'r gwartheg, oedd yn pori'r bryniau yma. Nid yn unig addurn ydyn nhw, ond maen nhw fodd i fyw i'r amaethwr ydyn nhw. A dim addurn yw nhw fod, efe. Eitha reit. Mae'r llawer iawn o bobl licen nhw fod yn addurn yn unig, ond rhaid nhw gofio bod taw busnes yw amaethyddi wedi diwedd nhw, amaethu. A mae rhaid i'r caderiad hyn dim yn unig i edrych yn bert, ond mae rhaid nhw'n performo hefyd. Ac mae'r gwartheg yma, maen nhw'n edrych yn pictiwr ac yn bert, ond wrth gwrs lot o'r rhai, lot o'r teir yma, maen nhw'n gweithio, mi fydden nhw'n gweithio, lot o'r heffrod maen nhw'n mlaen i fagu wrth gwrs yn grewn nhw, dyna yw i brif swydd nhw. Na ti wrth i bod yn cael ei job nhw. Ond maen nhw yn ei gwaith yn dyn nhw ambell, welon ni ddoi Dai, ynddo fe, rhai o'r gwartheg, llo bach wrth i trad nhw hefyd, chybod, y magu lloi yn ei dillad gwaith go iawn. Mae bobl yn cogweld hynny, cogweld bod y beth yma'n gweithio. Mae llawer i fiwch yn yr grwpiau hyn o'r mae'r lloi wedi gorfod aros ar ôl yn y shed ydy. Ni'n meddwl am y fiwch sydd yn tîm y Cementals wrth gwrs, ond gath y gil Wabyrdoi yn pryd pencampwriaeth y biff. Mae'r rhyfedd, ni wedi cael y profiad adre ar dywydd poeth. Mae lloi bach, methu dioddeg gormod o bres. Mae crwyn nhw mor dynau. A chwarae teg, maen nhw wedi gael y lloi fan hyn. Call iawn. Mae beirniaid ar stiwariaid, maen nhw'n gwneud yn siŵr na dim gor amser wedi bod ar yr anifeiliaid yma. Mae wedi cwlo prawn ma'n dydi. Mae'n awel braf yma, mae'n rhaid gweud ynghylch y gwartheg. Ni'n gweld y baneri a'r fflags amrywio sy'n amgylch y cylch yn cyhwfan. A Dai Lewis y beirniad, ni'n gweld fyna i ddwylo tu ôl i gefn yn y hat pan y man yn crwydro ac yn pwyso a mesur tu cefn nhw, ac tybed beth sy'n mynd trwy feddwl le nawr ar fraint a'r teimladau sydd yn dod fe ar un o bryd Dai. Mae Dai wedi meddwl lot, mae'n siŵr, a mae no agos i'w bethau, ond mae fe'n gwneud yn siŵr bod yna ddim byd mae wedi methu. Fath gweud ti bod rhywbeth mawr yn bod a bod ei heb i weld e, fe yna 20 wedi weld e. Ac mae e'n gwneud yn siŵr bod hynny'n iawn, ond cofia, mae rhaid i ni weid yn llawer yn Colonnau. Mae yna 2 neu 3 o grwpiau fan hyn. Fyse ti'n mynd am pe tan nhw'n ennill y gystadleuaeth yna ddweud? Mae'n eitha wir, ond mae pob beirniad mewn cylch i unrhyw gystadleuaeth, mae nhw 10 neu 20 o beirniad tu allan i'r ring hefyd yn se. Ond mae digon o barch da pawb i Dai rhwng hynny, bydda nhw'n Wedo rhywun rhywbryd am ras gŵn, y treol o'n gŵn defyd. O,
so geith y preis da hwn. So wedi rhywun arall. Sefrennu mawr yn bryniadu wedi dde. Fe ddim yn neud yn iawn. Yw nawr yn amser da i ofyn i chi de pwy chi'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi, John? Neu i rhy gynnar? Na di, Elimwsan. Be arall? Gawch ni gyso, John. Dyn ni ddim yn gweud na, felly ddim mas o waith. Lims i chi, John, a ma' nhw'n dîm da. Mae rhai cyfadau hynny, ma' nhw wastad. Fel mae da i wedi gweud, mae bedwar yn mynd bod dim oedd, mae'n sefyll allan yn fe. Dwi'n edrych ar o'ch chi nawr. Wel, mae rhaid i wedi, mae llawer iawn mwy o bwer hebi yn y Jarolys na dwi wedi gweld yn ystod y sioe yma. Ond wedi gweld hynny, dos da chi'n lle ydwch chi roi bai ar y lims, dwi'n meddwl. So, mae rhwng y ddau na ar yn tyfu'r un de. Wel, o'n i'n hoff iawn, mae rhaid gweud, o'r glas Brydeinig, y Belgian Blues gynt hwnna, ond dwi'n newi weld shot o'n nhw nawr o'r tu ôl, ac dwi'n teimlo falle bod nhw... O'na yr un fewn o'r dde. Dwi'n cweit gystal yn y marn i. Dim bod fi'n wybodus o gwbl yn y maes, yna fe, ond... Wel nawr, ti wedi weid efo angerdd. Ti'n bod, wyt ti'n bendant ddim yn hoff iawn o hwnna. Na, dim hwnna, dim cweit yn hunan yna fe, ond... Cofio di, ma' nhw'n dîm dan. Ma' nhw'n bimp tawr. Odyn. Ond, chybod, siwt i chi'n dewis yn fe? Siwt i chi'n gwahaniaethu? Fydden ni'n lyco bod yn sgidiau dau fyna wrth i ni weld yn crwydro ac yn ymlwybro i lawr. A beth yw'r busnes bridio anifeiliaid? Mae'n dweud, so chi'n lle'r gweithio nhw. Chi'n gyffod derbyn nhw fel maen nhw'n dod. Nawr te? A llwch chi roi'r fyw gorau i'r taro gorau, so chi'n siŵr o gael y llo gorau. Na. Chi'n hollol iawn hwnna, John. Mae yna gan Saesneg yn sôn am hynnes yn dweud, something in the way she moves. Allwn ni ddweud yn ei am dau, something in the way he moves. Mae yna osgor... Ti ddim sôn rhyw lawer am y gwartheg Dion. Beth am y pimp yma, de, boys? Ie, iawn. Fydda i watcho beth i weid, neu fydda i mas o waith. A ddim gormod o rif yma iddyn nhw i... Siomedig. Ie, mae'n gyda fi. Ac peth arall, chwarae teg i bobl yma sydd wedi prynu nhw'n hwyd yn dangos. O Sam gymryd hynny o sôn am frydwyr yn dangos. Mae bai arno ni, mae'n siŵr gen i fyny. Ond mae nhw wartheg oedd yn edrych yn dda allan ddoi o dim gas i gweld nhw. Ac eithon nhw ddomlaen yn unigol ac yn y cystyriaethau eraill i'r ffrant gawn ni weld nawr a fi dau yn tynnu nhw mas yn un o'r ffynellau. Mi oedd yna gynrychiolaeth da iawn o'r bryd yn y bencampwriaeth ddoi hefyd yn doedd. Ond mae pethau'n... Mae'r heffer yn y fe wedi bod yn ennill lan y lawr o wlad. Ydy. Ond fel wedi si, mae pethau'n poethi yma nawr. Mae dau Lewis y beirniad wedi cael cyfle i gerdded nôl ac ymlaen. Mae wedi gwneud ei waith yn drwyadl iawn. Mae rai gweud athau trwyddyn nhw reit slic wrth i nhw fynd o amgylch y cylch, ond mae'n dechrau dewis a dethol, neu dethol a dewis nhw nawr. A'r limbs yn y mas. Cemental mas. Blons mas. Dau y Charolais. Chi wedi sôn amdani nhw'n gynnar. Pwy arall ddaw ymlaen tybed? Da fyna nawr, boys. Da fyna. A'r Henffordd ymlaen. Odyn. Maen nhw'n cael sioe dda. Maen nhw'n cael sioe dda iawn. Yn ystod o bencampwriaeth hethro y dyfodol bore yma fyd. Yr Henffordd. Pwy arall? Oes na rwy'n arall yn dod ymlaen tybed? Hereford yn ennill y gystyliaeth yma heddiw. Fydde yna lawer iawn o bobl wrth i bod e. O, bydde wir. Maen nhw wedi ennill parch mawr yn y sioe yma eleni. A llawer iawn.